Nā, kua tae te rongo ki a koutou mō te kaupapa e kīia nei ko Tainapu. Koia tētahi kaupapa pukuhohe, te tuatahi o ngā kaupapa tainapu, arā, stand-up comedy, pēnei i te ao e whakawhenua nei te reo Māori i roto i te wairua ōpaki. Nō te mutunga wiki, rewa ai te whakaaturanga tuatahi, ā, i reira tā tātou tāngata a Te Ōkiwa McLean e mātakitaki ana. He pō pārekareka. He aha te kōrero a tētahi pāpāringa i tētahi pāpāringa? Koi tō ingoa. Mātua rā he pō e pāoro noa ai te reo ōpaki. Nōta, whakakorehia atu a te Waimahara ngā mea o te Kaitorekau ai o te Taitokerau. Ka kīia mai hoki, ā, me kaua koe e whakaiti i te mana o te tangata, engari ko te nuinga o ngā kōrero paki, he pēnā te āhua. Ko Tainapu te whakaaturanga whakangahau reo Māori tuatahi kua mahuta i te pae. Ko ia hoki te kaitō i te mahi a te tangata ki Te Papaioea, kia rongohia te reka o te whiu i te kupu. He aha i tapaina a Tama-nui-te-rā ko Tama-nui-te-rā? Ki te motu tahi? Oh, nā te mea i tētahi rā i toro a Tāne-mahuta ki te rangi i whakaaro, Oh, he tama nui tērā! He kupu mino i ahu mai i ngā kōrero o Te Tairāwhiti, o ngā pakeke o Te Tairāwhiti. Ko tainapu, ko tanapu, ko stand up. Nā reira, tikina e au tērā, ka whakahāngaitia ki te stand up comedy. Ā, mēnā ko Hogwarts te āhua o te paremata, ā, kāre kore ko mātou nā Kākariki Te Hufflepuff. Me te aha ko te mema pāremata ma ngā kākāriki hoki tērā i whai wāhi hei tainapu, he tautohito ki ēnei mahi i te reo Pākehā. Kua mahi rānei koe i tēnei kaupapa i te reo Māori? Kāo, tēnei taku wā tuatahi ka mahi au te stand up ki roto te reo, te reo Māori, nō reira he tuatahi tēnei mōku. Te tūmanako ka kata nā te iwi. Maringanui te kaupapa i ngā pūtea tautoko a Te Mātāwai, waihoki ko ngā hua moni katoa o tēnei whakaaturanga tuatahi ka tukuna ki te Kura Kaupapa Māori o Mana Tamariki. Ko te wharekura e whakawhiti atu ana ki Kānata rānō, ki Saskatchewan, ki te University of Saskatchewan. ā, ki te whakawhanaunga ki ngā iwi taketake o Amerika. Koni atu i te 30 tau i hau ai ngā rongo o Billy T. James rāua ko Prince Tui Teka. My darling Missy. Tohipa ki mohoa nei kua tino kore te kitea me te rangona o te Māori i te ao whakakatakata. Kua āhua whakarērea tātou, te iwi Māori, i ō tātou na tuākana o Te Moananui-ā-Kiwa, he kaha rātou ki te whakaratarata, ki te pukuhohe. Ko te manako nui kia horapa whānui te kaupapa o Tainapu i te motu, ki te ao. Reira ko te nanao atu ki aua kōrero paki o runga marae, ko te tō mai ki ēnei taiao, ki ēnei noho tahitanga. Kia kaua e noho kia ōkawa noa iho te reo Māori, kia whiu, kia whiu i te reo, kia whiu i ngā kaupapa hoki ahakoa te kaupapa. Ka mutu ka kawea haerehia ki ngā whaitua o Tūranganui-ā-Kiwa me Rotorua hei ngā wiki e kainamu mai nei. Te Okiwa McLean, Te Karere.